7 cia muthenya, muthikiria, guku kwa Meru FM, mbitikiria nkugwate ugeni kiri ndeto cietu na njira indaja. Juma Wanyaga. Na kirira tukwambiria nacio ni ati koti nene ni yambiritie kuthikiria igamba ria ndigiri ya ura kuromba giti kia ungabana na kiama kia UDA aga kaunti ya Nairobi, Senator Johnson Sakaja. Dennis Waome akinyithirie igamba kotini akiendekithagia nkiama ya kurugamira ithurano na mianka IEBC itigaitigirie riitwa ria Sakaja gwikira maratatini ma kuringirwa kura. Amwe na bobo, IEBC yugite Sakaja akaigua ari ndebeni kinya nyuma ya nkiama ya kithomo gia nkathi cia iguru guteyaniria ndigiri yake. Elias Mutuma i wakiri wa Sakaja. Received was based on speculations, on conjectures, on guessworks, on an invitation to the tribunal to draw inferences and conclusions. And that is the complaint we answered to by way of a response. Thura mutongoria atigwatanitue na mabitia na kinya atari na ngukumo. Wito bwititwe i mukariri giti wa kamiti ya kurwa na ngukumo aga nthiguruni, Eliud Wabukala, ura augite gwo nyuma ya asiasa bamwe gwitigirwe kuromba iti bia gisiasa, nyuma yabo kuruta maritwa mara batabatiri, baugite ti kwonania ati asiasa baba ibatiganitwe nabo guchunkunwa na kinya ti kabari na mitugo imiega ya gutongoreria. Passed our office, they have passed the IEBC's office, they are not yet through with the voter. So they should proactively undertake an ethical and moral evaluation of all candidates contesting elections with a view to electing only men and women of integrity. This is a good pathway to good governance after the elections. Murombi giti kia urais na kiama kia Agano, David Waiga, natongoreretie kiatho gia kuruguria manifesto yake aga mujini wa Nairobi. Amwe na maingi, Waiga augite akaraithiria ugoti bunene bura bukugitwa Akenya. In the minds and eyes of Kenyans is what to do with the cost of living, what to do with unemployment, and what to do because Kenyans have not, they don't have which way to turn, and they don't even have money to invest, leave alone to pay their taxes. Atongoria ba ngwataniro ya Azimio One Kenya imunthi ibakinyirie ciaca ciao kaunti ya Nakuru. Batongoretue i munini wa rais Mutare Martha Karua na ngabana wa Nakuru Lee Kinyanjui. Asiasa baba bakariunga Mauna Rock na kinya Njoro kumuringira ndebe Raila Odinga gutuika rais wa batano wa Kenya. La umoja ni la kuunganisha kila Mkenya. Hatujali kabila lako. Kama wewe ni mwanadamu, tuna haja na wewe na tutakuchunga bila kujali msingi wako ni gani. Wewe ni mkaaji wa Molo, wewe ni Mkenya, tutachunga wewe. Munini wa rais na mbutu ya gichunchi kimwe gia Kenya Kwanza nabo bakinyitie siasa ciao ntere cia Meru, na ara indi atongoreretie mbutu ino na akuringira ndebe akiugaga wanatuika rais wa batano akathaithiria murigo munene wa biakuria ura Kenya ikamatite. Na ara Ruto akwaragia ntere cia Central Imenti. Namba moja ni kuweka pesa kwa kilimo ili tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tumesema tukimsaidia mkulima apate mbegu ya sawasawa, apate mbolea ya sawasawa na apate soko. Kama ni mkulima wa chai, apate soko ya sawasawa. Kama ni wa kahawa, kama ni wa maziwa, unaweza kutumia kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Na ndio tumesema tutapunguza gharama ya mbolea. Nkuruki Ruto naumirite ngwataniro ya Azimio akiugaga kabendaga kuthungira thirikarini na murango wa nyuma, na atikienda gwitigiria mucore wake Rais Uhuru Kenyatta aenerua. Wanazungusha, sijui wamerecord wapi, wanazungusha ati, "Oh, William Ruto sijui alikuwa analazimisha Uhuru Kenyatta awe rais, oh, sijui nini." Mimi nataka niwaulize, siku ile Maraga alisema ya kwamba uchaguzi wetu ubatilishwe, ati turudi kwa uchaguzi, nyinyi mlikuwa mnataka ati Uhuru Kenyatta awache kurudi kuchaguliwa tena? Hata kama mimi nilimlazimisha, nilifanya makosa? Watu wakwende bwana. Noe mujumbe wa Central Imenti Kirima Nguchine naugite ati bakathi na mbere kurutaniria ngugi na rais, na munini wa rais, Daktari William Ruto, na muria wona athurwa ta rais wa batano araithirie mirandi ya uthii na mbere ntere cia Meru. Na tukiraithiria ndeto ingi nacio, ona ati ene irabu Mara indi bauritue kwibaigira ukaria bongwa, ara mukariri giti wa ene mba Muthambinwe John Miriti, na uritie ene irabu baba batikagure nchobi itari ya kuuma kiri kambuni iri njira imwe ya kuthiria gwamba guntu guku. Kanini Kawira Kimanthi no atumenyithie ndeto ino. Meru FM ni mwikari giti wa ene mba ntere cia Muthambi John Miriti ni atariritie mitaratara iria ibati kuthingatirwa gutigira bakumatia wikaria biacarani ino. Tugerie kwona nyomba cietu ciina security, especially gintu ta mirango, tu reinforce mirango, na tugerie gwikira CCTV. O muntu wonthe ena thimu cia mwenzake, in case ukona muntu suspicious uringire ugungi, nikenda natwi tumba kumenyithia antu ba security. Ona njiari cia wira, twandikage njiari iria twiji, nontu ona cio ni kwithwa itumiritwe ni antu baba bakwenda kuthukia biashara. Tugurage into gwa kambuni peke yake. Muntu akaiya gintu akinaga gwa kwendia, nukona rwati akaire. Ongerete na kuuga. Actually, endia bamba bonthe ni baiji, tutiendagiria mwana e under 18. Iromba riakwa ni ciana iria iumite cukuru ni i concentrate na kithomo, nikenda ciumba kuthondeka their future lives. Nkiripotera Meru FM ntere cia Marima iria nkuru Muthambi Mara riakwa riitwa mbita Kanini Kawira Kimandi. Ngikuririkanagia uthiite na mbere kugwatira mutambo wa Meru FM imwe kwa imwe gukurukira mutambo wa Facebook, iria ni Meru FM 88.3 Official, na ukatugwata imwe kwa imwe gukurukira website cietu cia Meru FM, na kinya ugitugwataga uri ntere cia Meru, gutugwata gukurukira 88.3. Na Gideon Kimathi, uria kuromba giti kia mujumbe South Imenti, augite wona athurwa ta mujumbe ntere ino, akarithiria mbeo mbithi muno muno gutigira bari na ngugi. Rosemary Gatirio Munene no tumenyithie ndeto ino. Kindoro igwajiwe South Imenti, uria niwe murari giti kia MP South Imenti Gideon Kimathi naugite akuruka ti MP akarithiria mantu makonie kwandikwa kiri ayuthi ntere ino. Lakini uu ndenda tukerie barabara imwe class, twite kiri ba MM, twite national government, na make sure hizo barabara zimetengenezwa. Ninkwenda twathurwa, tung'ang'ane nontu aana betu batina ngugi, indi aana be kanisene bathomi na batina ngugi. Makanisa inya nontu bategera, nontu ibureaga kodi. Kinya gwe twone uria tuumba kuthithia guchinjia sheria. O uria project ingi ikwa supported, twone uria tuumba support project kinya cietu. Na aria nkuruki ariritie utongoria bwa mbeu mbithi akiuga bubati kwithira bukiegwa giti. Na ingu support Kathuri Murungi na au etite. Kethira atajukirie mbato kuma ikira itu Murungi, then South Imenti 2020 maybe. So nandi mbato ni uma gi Kathuri Murungi, ibati kwinama kiri muntu ungi uri nthi kidogo, uria wina rwiro na time cia gucurikira antu ba South Imenti. I am ready, I am tried, tested, proven, and I'm available for this job. Nkiripoti Meru FM ntere cia South Imenti, mbita Rosemary Gatiria wa Munene. Ibwega Rosemary Gatiria wa Munene, na tukiraithagiria bonthe bara batugwatirite gukurukira mutambo wa Facebook, tukona twina Beatrice Karambu, orakuga Eru Meru FM, listening live akiuga ari ntere cia Roysambu. Nyaga Joseph akauga niko ndani, kwina Alaki Alex Bigi Tonga akauga Major tune in from Karandini, Ikathuchi, na kwina from Second Generation Crew, Mjomba Tanzania, akauga no atugwatirite aritwa Lawrence Luandala, atugwatirite imwe kwa imwe. Ketheka sana Wanyaga, watching live from Kawa West, Nairobi. Uju ni Patrick Kiogora, ibwega sana Patrick Kiogora, na nguketheka. Eric Mutiga Ngako, akauga Amwari, following Meru FM News, ibwega sana. Na kusikiza nikiwa Mwembe Tayari, wa Nkanya, tuko locked. Ibwega sana. Uku kwa Meru FM, tugwatanire nyanya cia muthenya, ndeto na njira nkubi, ni ukambite Juma Wanyaga.